Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na ring mga regular balita ngening Martes, September 3, 2024. 91 million pesos sa flood control project, king kandating arayat, taglos ng ikmol ng Pampanga River. Dating Vice Mayor, amuna na yung DPWH, abagutan ding ship piles. Kandaba portion ng Pampanga River, posible ang mirasking critical level ngening bengi hanggang bukas. Memalen, papagsadyan king posibleng albuog kareng apektadong lugar. Mitok na nga proyekto kontra albog sa saingsing dareng Memalen king Barangay Takasan, Makabebe. Restoration ng pumping station at panibayong floodway. Solusyon niya king flash flood king Ciudad San Fernando, agpangkang Governor Pineda. At bayong Poeta Laureado, Ibat Makabebe, may patungan niyang corona. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Bingaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Kana ning pandemya. Taglos na ring ikmol ng Pampanga River ing Maragula parti ning flood control project kempong barangay Kandating king Balening Arayat. Iti pauli ning alangpat ng pamanuran adala ning bagyong Enteng. King sumangi naman da, amuna nanomang dating Arayat Vice Mayor Sixto Pogi Malyari Jr. ding kontraktor at DPWH abagutan ding ginamit a ship piles pang mayakit nung makataluki lareti king rekisito ning proyekto. Pakiramdaman tayong balita ng Liana Canelao. May balaos na yung pamanlapo na ning dalawang king Pampanga River king partina ning Menyo Dagabon king Purok Dudurot Barangay Kandating Arayat. Sinabi pa kanini ing dusol data pamanuran adaralana ning bagyong Enteng. At tatanda ng metibag iniinyang August 17, pauli na ning pangalasak ng flood control project, ang may kaalagang mahigit 91.4 million pesos. Basic in project details na nini, March 4 nyening banwa inyang pegumpisan deng proyekto at target deng ayari king November 4. Ing Pampanga First District Engineering Office ang implementing agency, kabang ing Edma Reconstruction and Trading naman ing kontraktor. Samantala, amuna na naman ng dating BC Alcalde na ning Balen na Sixto Malyari Jr. ng DPWH, abagutan ding sheet piles, bang abalo ng istula sukadenye. Makikita naman po yung kung pinutol eh. Pero paano po makikita ang pinutol? Nakabaon pa po eh. Bunutin muna, di po ba? Para makita. Makikita po yun. Pagka binunot po yun, instead na, for example, yung size niya is nasa 50 meters, eh kung ang lumabas is 20 meters, talagang pinutol. Di po ba? Eh mga bakal po yan eh. Munikala na panini, may down lang read channeling king may sabing lugal at tutumbukan ni Dalu. Pero yung portion talaga pong yun po yung hanggat hindi nagagawa yung channeling. Kahit ano pong gawin nila doon, masisira at masisira. Gaano po katibay? Kasi po, imagine, doon po kasi ang tumbok ng tubig pag lumalakas. Doon po, kaya that time, may program po noon, during my first term, magkakaroon ng channel, aalis po doon lalawak, kumbaga. Going kasi napakalaki po ng Pampanga River. Pero mas malaki po yung budget na kailangan, kaya hindi nagawa. Kahit ako personally, hindi ako hinyero, pero doon sa portion na yon, kahit gaano katibay yung gagawin nila, hanggat hindi nagagawa po yung rechanneling, I don't think so, kung tatagal po yun.
Samantala, si bukanan ng CLTV 36 News ako na ni pasyang ng DPWH kaugnay ng proyektong mesira. Pero ela makibat king kaya kaming text at awos. Ako, kaya kaming talasuyo. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Kaugnay na po ning balita ngayon, kumusta ang tala po lager ang kaya katamong kabalen king barangay Kandating. Akayabe tayo po king linya ng telepono, Kapitan Marley Pineda. Kap, maya pa oras po kaya kayo. Salamat po king oras sa din na kayo king kaya katamong programa. Maya pa yung oras mo po, ma'am. Opo, Kap, mumuna pong dili, syempre ini pong bagyong enteng, migdalayang mga sika na uran mo naman, kaya po king Pampanga at given this problem na atin niya po yung kaya kayong barangay ngayon, makibalita kami, kumusta la po rin kabalenta mo rin kabaryo yu king Kandating? Kasama ko yan po, ma'am, rengkara ako sa Sakupa na kabarangay. Tata po makaleleket ang Ginoong Gabo na makaleleket ang Pampanga River at luna po pamilya rin makaligas. At dyan po ngaliwa, ma'am, dahil medyo malaot la, ela pa po liligas, okay naman po natin, ma'am, todo monitoring kami. Opo. Malyari pong i-describe kaya kami, Kap, anti yan ita pong pepakita ang video nandin. Impong pilatan as in ana mong kalapit ne. Kareng aliwang bale. Siguro po retang baleng ikita mo nandin napin po retang family sa tutukuyan yung linipat na pamo. But ini pong stretch na nining mig-collapse proyekto na ning DPWH. Pilan na pong pamilya, pilan na pong bale. Ring milalageng ni king peligro, pauli na po nitang binigay proyekto ng ita ning DPWH, Kap. Kaya na po, ma'am, 26 affected houses na po rin mituturan kitang landslide na milyari kitang milabasan na August 17. Ngayon po, ma'am, Reni Malang Reni, niyapat to na po kitang pitak, kagapon. Pahuli na po nitang mag-collapse. Kaya Reni, kaya naman po makasadya na kayo man po kami kayang barangay council na in case na naman yung malyari inilikas la rin yung kabaryo nung sakali mirasita talagang sakuna mubo ng tili po inaos na ako po ning PDRRM unan din ni Mamanji ipeka panabili na pong nanay Vice Governor ang puming kakatamong kalgura ng Governor na ring kabaryo mantayan at lingapan la nung na naman yung malyari lilikas la kita mata sa lugar. Opo. Pero as of this moment, laway po kasi lupang daragol pa po ing danom uling expected na hanggang bukas atin pa rin pong pamanuran uling at pa rin ing bagyo asebayana pa po ning abagat given the situation na daragol po ing danom king Pampanga River mo naman, don't you think po, Kap, ating pong pangangailangan para further safety ilako na lapa mo po, ilipat na lapa mo po kayong mas safe a lugar. Dahil pong pamilyang makatuknang kita pong malapit stretch sa Mebitak. Ako, mama, actually, at luno mong pamilya rin nga talaga karatang bale. At dito naman po nga palini ka sa mga kaya. Safety naman po, ma'am, mumunan dili, mga kaya po, itang malawak na pang pagyagay itang bigla slide na gabot. Kaya ratang atlong pamilya, ila po rin pepaligasan ni kanita pang milapas sa Domingo, alano po yun po mga turang karin niya. Dini naman po mitatagan, safety naman po, ma'am, lalo-lalo na adipesan na po tungkol kita saan baging itang landslide milyari kayo ni barangay ko. Opo. Pero just to confirm, Kap, kado pa na po itang reported earlier, talaga po bang linamo na ning todo ning river, ita pong project ta ita, datang structure sa minuna na pong binigay few weeks ago? Rata pong ita pong project ita, ma'am. Rata pong ita pong portion na talagang ginupo, mimikandig na rata seed pile. At imano pong masyari ito, makatapag niya po yung DPWH na inawere po nung naning dahilan at may ginuwing gabon. At ikit na po, ring-engineer na ng DPWH na ating dialanan ting baba, lalo. Ngayon po,
asarari ita, king wala lagwang panahon na oras aldo, inaksyon depo asarare kung takal pilang pulong dump truck apatong mga dagol para po pasibayong pasibayo itang insidenteng milyaring ita kay barangay ko. Opo. Pero uling pong minuran, sabi yupin po, atin ang effort gewa ni ang DPWH. Pero ini pong bagyong enteng, dito po bang structure sa gewada? At sula pa po ba? O miyagos la naman po king danom pauli na ning masikanauran? Alila pa po mga, nung akakaya po katang video mamakayan bigla. Ngayon, dito ito po makayo kung tamo katang portion na video makapano todo ang tigsa na sheet file. Dito po siguro ma'am, nung yung po magkamali, mga 4 pieces lang po sheet file dito. Pinutod doon po rin pauli na itang karenda po dinalang dito ang patong mga tagol para isarari itang danom palamuy po ipututur kitang leletara sheet file. Kaya makayaw niya po ito. Pero alam po mila ko karang sheet file tamo, alang may pagod, diyan tiglabo po. Opo, Kap, kasi po on our end, kukunan nila po as much as we can, statement ng King DPWH, pero kami po manikwang pakibat po karela. Pero king communication nyo po, king pami, kisabi nyo po king DPWH, nano po ing malino, kitna nyo la po ba, bakit makanini ing milyari king proyekto, at nung yak po magkamali, supposed to be mayari po king November ini pong project ay ni pero unfortunately milyari pin po yung makanyan ikayo po ba menyad kayong explanation bakit makanining milyari king proyekto? Mabita pong project kayo ma'am, last year yan pa po yari, last year July. Anya po ongoing. Kasi ma'am, last year ma'am, may project po pong slope protection na 110 meters. Yapin po hindi na problema yan ma'am. Mayari yan po inyang July 2023. 1 year na po inyang July na may labas yung panappointing. Alright. Pero ating ko pong ongoing ngayon ni ma'am, phase 1, phase 2 yun. Yung milyari ma'am, hindi pong mayaring last year. Yan po yung mesira. Aliwa po yung kasalukuyan yung mesira. Okay. Ito pong mayari na last year, 2023. So, buri na pong sabihan, pa po yari in project, pero itang phase 1, yapin po yung mesira. Ano ma'am, mag-repeat na. Opo, pa po yari in proyekto, ing aman man nyo pong mesira, itang mayari ng project, ing phase 1 po ing pisasabihan, yapin po ing phase 1 ing mesira. Aliwa ma'am yung phase 1, kasi ma'am, mga diniya po ito ma'am. Actually ma'am, ating po pong dating slope protection, 100 meters mo rin kayo po ng region, panahon po 2021 or 2022. Ngayon last year ma'am, may ka-project na ako na naman, yapin po yan yung mesira, at ngayon pong Banwa Ngaiti, ating pong ginatang na naman na project, kaya may kayang national government, yung south na naman yung kakatamong provincial government, di Congressman Don Gonzales, di ka project ko po kanyan mamingat paya kanyan. Kareni pong dating makatalakat ng 200 meters, geware po kanyan itang phase, kaya kanyan po phase 1, uli po sumangiran lang, magkabilaan lang. Phase 1, phase 2. Okay. Hindi naman tayo mo po ma'am. Ita po ngayon amesira, aliwa po yung phase 1 ito, aliwa yung phase 2. Yung megawa po Banuang Metong last year, mayari po July 2023. Alright. Panauling na mo po, Kap, nano po ing malino na sinabi na kaya kayo ng DPWH para somehow, ini pong kapigaga na kanda rin kaya kayong memalan, lakwas ka rin pamilya, baleng makatuknang malapit po kayong may apektuan na may sirang portion. Nano po ing malinong sinabi na ng King DPWH? Kapilande po kano ayari ini? Ito po ma'am, kasalukuyan gagawan po, atin na pong dinatanga sheet file, nung ako po magkamali, mga 65 pieces na la, uling kasi kalupanapin po ma'am, kaya paano ko bilang, o tapong daratang larat ng drag, iasis mila ma'am, uling dulog lang po kayong barangay, lilele mila rin sakyan na makasalapat kendalan, at atin na pong det nga meto nga bako, at iya po Sabado madaling araw, at grain po, gamitan tiya ka na itong sheet file pa pautkot.
Kaya sana, nung mo po may raguling ganun ma'am, meaning dongay di, manyak sa kanopo. Diretso naman po itang gawan da. Siyempre ma'am, bilang punong barangay, mangutan ko nung boss, mga nanim kaya, i-diretso miya po yung kapara. Gawan miya, reta miyan di, game minawila ko. At mga suporta bilang pundasyon, kining payo damong gagawan tayo matatagar. Opo sir, salamat, salamat. Kung kanya magsalita ma'am, gagawan din ng kasalukuyan. Okay. Alright. Dakala salamat po Kap, king impormasyon dinakayo po kay kami at mimingat kayo po. Pati po ka rin kabalan tamo Salamat po ma'am, king pati kayo rin po, mimingat kayo. Nakapunta ka, salamat ma'am. Yan, kabalan, iyapin po yan Kapitan Marley Pineda, ang barangay captain ning Kandating Arayat, Pampanga. Samantala, impong pamangawang bayong floodway, biyayan ding dating creek at pamangamit pumping station, apin po rin ring mapilang solusyon, akakit na ning provincial government ng Pampanga solusyonan ing Maralasal, Bukeng Syudad, San Fernando. At tatandanan po na karing mapilang pamikatagon amanuran masikan, mikaka-flash flood karing major thoroughfares king syudad, memerwisyo karing motorista, pagkaring negosyante at inya namang negatibong epekto ini king imahina ning Central District ning Balen. Ing karagdagang detalye king report ng Paulo G. Santos. Niyaing tugak, lulbog ka ring mapila na porsyon na ning San Fernando a kabisera na ning Pampanga. Lantaran pa ing problema king albog ning mismong Central Business District ning Balen. Agpang king Kapampangan business leader ay Rene Romero, chairman ning Romac Group of Companies, at inyang negatibong epekto nung ing Central Business District panenemong lalbog. Kaya kami kapigagan na kan. Kalupan na po nang yan, malulam na naman. Since yesterday, mumuran, nandun na, nakalakasinguran. Bigaga nakatana na naman, itam taga San Fernando, na pota, lumbog na naman yung main road o itang awasan tamong Central Business District na ni San Fernando, yapin nga Longga Pugapan Road. Bilang miyembro na ning People's Council ning Syudad San Fernando o ing Multi-Sectoral Governance Council o MSGC, may kiadwangan nung SAUP king Provincial Government ning Pampanga. At kini menikwalang commitment mismo kang Governor Dennis Delta Pineda. Lulbog yang lulbog, indat mumuran. Mo ngayon yung banwa yan yung urang ng Pumbagyo. Then pantutok yung banwa. So, lepitan niya Governor Dennis Pineda bilang father na ning probinsya, sakop na naman ni San Fernando. Yung San Fernando, yung capital of the province. Ang nakero kong kukuswelo niya, sabihan, sige pag-aralan kay Tito Ana. Pagsabihan ko pa mo ring engineering office, ang po pa rin DPWH. King mismong Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council meeting anyang mapupus na ning milaba sa bulan ning Agosto. Tengwa na ng Governor Dennis Delta Pineda, inganyawara ng Romero, king may sabing pisasabyan. At king atakikyanan ng CLTV 36 News ug tuning September 2, mika-konferensya naman ing Provincial Engineering Office at ing Pampanga 1st District Engineering Office ning DPWH, apen muna ng Governor Pineda. Keni lulto ing munikalarang mikaadwang outfall ning drainage system ning San Fernando, aparti king Federosa king Santo Tomas o ing San Felipe outfall. Burireng biyayan ing creek amanibatan San Fernando River, ang gana king Gugu River king Bakulod. Sir, from here, imbis na problemahin natin to na makitid na, ang sinasabi ko kung babaybayin natin to papunta rito. Lakihan natin. Pwede sir. Mas maganda. Para hindi na siya magalaw yung mga bahay ng buwan. Yan, at least i-maintain nila yan. Kahit makitid na lang, okay lang. Importante, masalo natin yung volume na galing ng St. Jude. St. Jude. From Angeles yan, di ba? Yes, yeah. Elapastagan, St. Jude. Tapos connect na ho natin dagat dito sa bubuhayin natin na to. Nakita natin yung volume na nanggagaling ng Angeles, Magliman, ng mga na river, papasok dito sa Cabalantian. So, right now, umiikot pa to, pupunta pa ng Santo Tomas, bayan ng Santo Tomas. So, nag-propose po ako na kung pwedeng idiretso na natin to ng Gugu River at pump station na kung gagawin natin doon. Buhayin natin yung
talagang creek na existing po noon pa na takpan na ho ng lahar. So we're planning na buhayin ho to, tapos pump system going to Gugu. Keng malagwat salita nung mirina niyang dalan ning Danum dire suking major river system, minonola ring drainage amalagwang kakap mo. Samantala, misubong yung investigasyon na gawa na ning provincial government king sangkana ning Albog, king Central Business District na ning San Fernando. Ngening abak na ning September 3, Pebus ninong Pasibayong Pineda, reng kanal dane na ning intersection king Jose Abad Santos Avenue. Lulto king initial inspection. Ayan, kung makikita nyo, basura yung nakukuha natin. O kaya, bumabagal yung daloy ng tubig. So, sa laki ng volume na ina-accommodate ng mga kanal natin, kumisa talaga hindi kaya. Kaya, meron tayong flash flood dito. 1.6 kilometer stretch ning Jasa ing linisa na Pisibayo ning DPWH at ing Pampanga Engineering Office. Agpang king provincial government accountability kareng Mississippi nga komunidad king pisasabyan na basura ing dapat misamas bang malingap lareng kanal ae nakanu ustusukad king Maragula volume ning Danum. Magatian muna ho namin itong isang side, buksan lahat ng kanal, linisin ho natin hanggang mapapunta doon sa outfall. After naman po nito, lipat po kami sa kabilang side para mabuksan din ho at malinis yung mga kanal doon. Samantala, salamat naman ni Rene Romero, king pamanalakara ng Governor Pineda, king problema king Albog king Syudad San Fernando. Pamagmalino ng Romero, ing pamanyaup king Syudad, lupa ning pamamulitika nunesaup king komunidad, apartina ning probinsyang Kapampangan. Nakaka-relieve naman yung sinabing yun ng Governor. Ang in-emphasize ko sa kanya, ang ngalanganin siya, sabi niya, baka lilitaw na mamumulitika siya. Sabi ko sa kanya, Gob, hindi. Tinutulungan nyo kami. In fact, sinesave nyo kami. Kasi kapag kami baha, hirap na hirap kami, lalo na yung mga small businesses, na tinulungan mo, binigyan mo ng 40 million loan assistance. Hanggang ngayon, yun ang pinoprocess namin, na binibigyan natin ng tulong itong mga small businesses. Kahit lang ito ang mga tulungan natin, malaking bagay na, Gob, sabi ko sa kanya. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kaya kayo po mama ko, magbalik kayong balen at balita. Ampong kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamanda ka pinsekto, taga nang maka-enjoy ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, ing kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya ti Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong muing sabgan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen,
Paga na kamila kay kayo rin dapat gawan, bayo iya datanging bagyo king kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, ikabit la rin kay kayong bangka king ligtas sa lugal. At alina ko dapat dalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parte ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parte ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayok. Kargal na rin flashlights, de bateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ngali mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Deni ring paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalan. Anyang Marcal pa farmlands kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang pong kanan. Kanita, sobra la karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang pong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakon mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong muing sapin mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30. Makatuto kayo pa rin king balen at balita.
Target po ngayon ng San Miguel Corporation na matapos hanggang Disyembre ang dredging sa isa sa pinakamalaking river system sa Luzon Island, ang Pampanga River. At para po sa detalye ng balitang yan, makakausap po natin ang ating reporter na si Paulo G. Santos. Paulo, paano ba magbe-benefit, no? Lalo na yung mga Kapampangan na perennial problem ang pagbabaha dito sa effort na ginagawa ng private sector? Ating Jen, malaking bagay ito dahil itong sumasailalim sa rehabilitasyon ngayon sa pamamagitan ng dredging ay isa sa major river system dito sa Central Luzon. Base pa lang sa kanilang teknolohiya, mga heavy equipment na ini-invest para dito sa paghuhukay, pag-aaliwalas nitong river system, hindi lang itong Pampanga River kundi itong third river channel ng Pampanga, malaking bagay para mabilis na umagos yung tubig mula naman sa upstream ng Central Luzon at gayon na rin yung tubig na nanggagaling sa Bulacan o dito sa area ng Angat Dam na naiipon dito sa Candaba Swamp, ating Jen. At nito lamang Lunes ay nagkaroon ng assessment itong SMC, itong San Miguel Corporation at Technical Working Group ng Pampanga Provincial Government. At sa kanilang assessment ating Jen, may mga mababaw na porsyon ang Pampanga River na totoong nakakaapekto umano sa bilis ng agos ng tubig sa upstream area ng gitnang Luzon. Kaya ang sanhi ng overflow ay flash flood sa mga komunidad, ating Jen, na malapit sa Pampanga River. Ito yung lumalabas sa presentasyon nila na resulta sa ongoing na dredging ng kumpanya gamit ang kanilang itong teknolohiya na bathymetric survey na nagkaroon sila ng pagkakataon natin dyan na mag-navigate sa pamamagitan ng radar system ating dyan, nakita yung mga porsyon ng ilog na talagang mabababaw. Pakinggan natin itong naging presentasyon ni Jimmy Lu, ang project manager ng SMC. Paulo, habang inaayos lamang natin yung pahayag nitong project manager ng SMC, ano ang naging reaksyon ng provincial government? Kasi alam naman natin na itong dredging kailangan talaga tuloy-tuloy na ginagawa. Pero alam din natin na kailangan ito ng malaking pondo, no? At malaking bagay na mayroong inisyatiba na ginagawa ang mga private sector dito, no? Ito ba ay ginawa ng provincial government na talagang sila ay lumapit sa mga pribadong sektor, particularly itong sa San Miguel Corporation, para tulungan na sila, no, sa pagdedredge ng ilog natin, lalo na doon nga sa mga portion na talagang kailangan na ng dredging activity? Ating Jen, sa totoo lang, mag-iisang taon na nang magkaroon ng Memorandum of Understanding ng provincial government. At ang mabuting balita, talagang consistent kung paano yung commitment ni RSA o ni Ramon Ang, ng isang pilantropo at may-ari ng SMC, na itong ginagawa nilang ito, bahagi lang ng corporate responsibility ng kumpanya. Dahil sa mga nakalipas na panahon ating dyan sa National Capital Region, sa Pasig River, sa Tulyahan River, ay kasama sila dito sa pagsusumikap na makatuwang ng DPWH ng gobyerno para maisaayos yung mga floodway na totoong problemado. At ang binabanggit ni Jimmy Lu, itong project manager ng SMC ating dyan at nakatoka dito sa Pampanga River, ay talagang ang investment nila dito sa kanilang mga kagamitan, heavy equipment man ito, mga truck na gagamitin,
ay makakaasa na ibibigay ito ng libre, ating Jen. Nga lamang dito sa mga assessment nila, ang pakikitungo nila dito sa mga napupuna nilang sanhi ng mabagal na pag-agos ng tubig, doon yung kolaborasyon nila dito sa mga lokal na pamahalan, partikular na sa 4th District ng Pampanga, na ayusin itong lagusan ng tubig, lalong-lalo na doon sa mga illegal structure o yung kung minsan meron na talagang mga infrastrukturang nakatayo na nagpapabagal sa agos ng tubig mula itaas, ating Jen. At meron pa nga silang obserbasyon na talagang may mga isla na ng basura ang nakuhanan ng kanilang drone, na talagang problemado daw, isang malaking problema daw ito kung sakaling hindi malilinis o mapapaluwag yung bukana ng Pampanga Bay, ating Jen. At pakinggan natin si Jimmy Pano kung pwede na nating i-roll yung kanyang soundbite. Yung Pampanga River ho is around 26 kilometers mula sa Manila Bay hanggang NLEX. Ang focus natin is hukayin natin, i-dredge natin yung mga mabababaw na lugar, especially the first 10 kilometers ng Pampanga River. So covered ho yan sa area ng Macabebe tsaka Masantol. So yung lalo na ho sa Pampanga River Delta ho na less than 1 meter ho yung ibang part, lalaliman ho natin yan to at least 4 meters deep ho. Nang sa ganun ho yung tubig nang galing ho sa taas ng ilog, makalabas ho siya ng mahusay kapag malakas ho ang ulan. Ito yung zoom in view from mouth of the river hanggang 5 kilometers. Makikita nyo ho yung mas zoom in, mas makikita ho natin na talaga hong mababaw ho yung bunganga ng ilog. Makikita nyo ho kulay orange. Kaya ho nalilimit ho yung flow. Yan lang ho, kung 200 meters o 300 meters ho yung ilog, nakakailan ho yung nalalabasan yan. Alright. Paolo, ano naman ang naging reaksyon ng provincial government dito sa inisyatiba na ito? Ang naging pagpupulong, ating Jen, kaagad-agad andun yung Provincial Assessor's Office para at least pakitunguhan yung mga property na tatamaan nitong kanilang isinasagawang dredging o pagpapaluwag dito sa Pampanga River. At ang talagang direktang pagtatanong ni Governor Dennis Delta Pineda bago pa itong rehabilitasyon ng Pampanga Delta Phase 1 o itong pagdidike sa Pampanga River, kung papaano nakarating sa yung impormasyon dito naman sa DPWH, kung ano yung kanilang ginagawang assessment kung bakit nangyari na merong mga infrastruktura na nagpapabigat ng labas ng tubig dyan sa Third River. At ito'y pinaiimbestigahan na ni Governor Dennis Delta Pineda, at kung maaari raw agarang maipasok din sila doon sa rehabilitasyon na kung saan kasama sa kanilang mga programa yung relokasyon dito sa mga apektadong mga residente sa naturang bahagi ng ilog, ating Jen. Alright. Maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos. Tatamo po karang aliwapang balita, dakalaamon king bie, ing pagdalana ng kaya katamong kabaleng disc jockey ay DJ Abby Meneses. Sumangit na niti, petunaya na ing tetaganing metong nga babayi. Gagamitan niya naman kanu ing kayang boses, bang alabanan ing pamanabuso, kareng kebabaynan ang pong anak. May kilalay DJ Abby, ang timong metong nga masigila at masayahing DJ, King RW 95.1 FM, at ngayon ni King Newsline Central Luzon. Makanyan pa man, King gulot na ring tula, at dadake na kareng kayang talapakiramdam King Radyo, dakanepeg dalana na pagsubok King Bie, alakwas may tetagan kaya. Dinala niyang kasakitan King Bie, meging biktima ng domestic violence, at ngayon ni manalakaran ng timong solo parent. Kingega na ganang amonati, megiyang matatag. Tinalakadya king sarili ng bitis, may pursigiya king kayang career bilang DJ. May buklat ing oportunidad bang makaturuya king kolehiyo, at ngani, gugulis niya naman lagyo king events and wedding industry ang timong event host and event manager. Gagamitan na mo naman kanuing kayang propesyon king kasalungsungan bang pasig na nganing boses na rin kebabaynan, ako kulayit bang maputot ing pamanabuso kareng kebabaynan ampong kareng anak.
Okay, para po hanggang babay. Yako po kay ko nanongos kanina, pro-women ko. Yeah. Okay? At ikatamo po promote tayo itang end violence against women and their children. So, ang message ko po, karing ganang kababayan, keni Balen, Pampanga, siguro po inggawan tamo, kay pamibiyebye tamo, kay nga dodo o pamibiyebye tamo. Uling kailangan tamo magobra. Lalong-lalo na po karing kalupa ko solo parent na, tamo po patugot. Tamo patugot dahil dakal tamo pikwanan inspiration. Dakal tamo pwedeng maging motivation, bakan ta makapag-move forward tamo. Dako po din, nasan ko itang masakit tabye. Etamo po may gumpisa ketang atin na agad. May gumpisa tamo po ketang ala. Hanggang mikatin, miracle itang atin, tapos itang miracle ita ashare tamo kay ngaliwa. Kaya po ngayon makasap tamo. Makadaya. Kaya ba't karen po hanggang kababayan ken, lagi yung pong tandanan, babay tamo. Wow. Babay tamo at agyo tamo. Yes, correct. Uling babay tamo, tamo mo babae mo. Babay tamo, agyo tamo, at marakal tamo, agyong gawan. Kay po mama ko, magbalik kay ing Balen at balita. Nino naman mo yung eme kibalo kayong peka pamusong pamangan kayong mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin niniing metong karingsang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karas king pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, isuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inyapang banwang 1732, agpangking diksyonaryo ni Kasilang Fraile Berganyo, kanita de paamano nagsisig aburi ng sabian is to snack on something sour. Anya naman bayo na pa may uso ng miyayaliwang versions na nini, yung metong kaning sinikat, yung sizzling sisig na ning Angeles. O rin rin sangkap bang kanita makakapagluto karing sizzling sisig. Mantekilya, kalamunding, asin, betchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang aatena ning manok, sibuyas ang popang ning nang aligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning ng ate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ng sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang pong lara. Oy tana, atin nakasisig na ning Angeles. Birna mo, solve na ka. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Ngening kauran, makasadya nakakabalen, o reni rin dapat gawan, kabang ating bagyuking ke kayon lugal. Magsadyang flashlight sa patapamangan, danumay-numan, baterya at first aid kit, ang makadatok king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patanying main switch ng kuryente. Isaralareng gripo at siguraduan na makasaraya yung tangkining LPG. Nung lumikas kayo, dalayo lareng importanteng dokumento bantang aywasan ng pangasirada rin king albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari ang bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate, siguraduan yung makapatdaya yung main switch ng kuryente, makasaraya yung tangkining LPG,
at makasusila ring pasbul. Ela mo naman kakalingwan dalanding gamit pang emergency. Makiramdam king radyo o manalbe king CLTV para kareng anunsyo rigil king bilining panahon. Malyarin mo namang tumutok kareng social media pages ng CLTV 36 para mas mabilis sa sagaping balita. Denireng paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Nino naman mo yung eme kibalo king pia kapamusong pamangan kayang mabilog ayato ameni batan kete syudad ang Makatuto kayo pa rin king balen at balita. May sundu ing pamangabit dang shit pile king lele na ning ilog king metong abarangay king balening makabebe. Anya naman ing panayan dang flood control structure megiya pang sangkan ning mas mata sa albog king karelang lugar. Aning report ng Lizan Morten. Bulalagyaing balamo sapang dalangay ni king katlong purok na ning barangay Takasan king Makabebe, Pampanga. Agyang eman mumuran, ikwanang minapo ning danom king ilog, lele na ning barangay. Pauli na nini ing residente ni Aida Palomo, ikwana nang nilipat baleking aliwang barangay uling maging pasakit na kanuiti kareng me Mario. Birum pati nga po, siyempre po na yung malaw, tayo nakamakawuling pa si bayin, malan mo mabasaya, pibabatan mo na yung hangganan lang eh. Ing sangkan, may sunduing flood control project bangatin niya sanang sa bating danuma manibatan king ilog at lumbuging dalan. Adwa na kanong bulan ning milabas manibat metok ng ing pamanga nakareng sheet pile, agpangking kapitana ning barangay ay George Yumul. Ang kaniti, bisa ka man mako, kamila ko neng alaka sa kenan, kamilwal. Buri mi misunduya. O abang kanita, milwal kami. O makakulong kaya niya. O ring tricycle, gagapang la. May nga lakwan la ring debris na ning mepatad a construction. Anya ning kauran alakwas mamapo ing danom king ilog, may lalam mo naman ing albog king daralanan daring memalen. Makalubno man deng tricycle king barangay pero sigurado yang lungubing danom istong mga lating saken ing gamitan papunta king Takasan. Migit adwang talampakan niya ing albog, amanibatan mo king ilog at lalo ya pang kumata sini istong minuran.
Ikwada na lang main install reng mapila na sheet pile kening purok 3 ning barangay Takasan. Inisanay nasa dareng residente asabat king danum ibat king ilog, potang minuran o kaya naman mig high tide. Pero uling aliya may sunduing proyekto king akakit yung eni, magkasakit no magluwalungob deng residente keni. Agpangking municipal engineer na ning makabebe ay Lorenzo Napong, metong yung sheet pile project king barangay Takasan kareng inyawad dang flood control project king Department of Public Works and Highways o DPWH. King tutunan niyan, king sumangi dadake ning purok 3 papunta king barangay Dawe, metong muna mang sheet pile project ang magkaulagang 5 million pesos ing kasalunsungang misusundo. Inyang milabasan kasi, dakal na eroded itang dalan na ito. So, yung maging project na ng DPWH para iwasan na magdire-diretso yung masira ito, didingin na yung protection ngayon ito. Meging problema kanuing pibandyan niya kasi ing makalbugadalan king purok 3. Ang meging sangkan naman, ning metok ng apa mga bit sheet pile ka rin. Peki suyumi kay yung contractor with ang po yung DPWH para at least man lang magawa niyang para lang matuloy yun. Pero yung sinabi na ning kay retang king kilog, ilapid na yung concern na ito kayong legal to. Metong pang pagtaka ng Kapitan Yumul, dati na yung public road ing pisasabyan na dalan king purok 3, manibat anyang mibait ya king barangay Takasan. Wala problema ita. Itang sabyan na kayaya. Pero kanita may gawa na yan, bubulad. Pakikwana nepa ning CLTV 36 aakwain pasyag na ning DPWH dikil king metok na nga project. Sumangid na niyan, magsadyaya rin kanong mapilareng tao Takasan king ahensya, bang misunduyang proyektong paniwalandang makasawp karela. Yako po ke kayong talasuyo Lizan Morten, ating pusong makabalen. Posible po kanong mitas king critical level ng Danum king Candaba portion ng Pampanga River. Pauli na nini, papagsadya na nala ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center ng lokal na kapanibalan ng Candaba at ring Memalen Niti king posibleng albog king karelang lugar. Ay po yung report. Pauli na ninguran na dela na nimbagyong ente nga may kayapekto mo naman king Pampanga, may regulyang Danum king Pampanga River. Basic and latest flood bulletin na pepalwal na ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFFWC at sure na king above alarm ing water level king arayat portion ng Pampanga River kabang posible nemang meras king critical level ing Candaba Station. Kaugne na nini, papagsadya na nila ning ahensya deng Memalen king posibleng albog. Nasa second level pa lang ho. So yung pang-third natin is critical. So prior to that, dapat ngayon at this point in time, may preparedness na po sana ang ating mga local DRRMs and pati yung mga tao na informahan na po sana kasi itong Candaba po for sure maaapektuhan po ito na up to critical level. So yun yung nakikita natin. Pauli na ning bagyo at ning abagat, asahan pa mo rin ng posibleng mga sikanauran king Pampanga, Bulacan at Nueva Ecija. Posible mo rin kanong tumasya pa ing Danum king Pampanga River. Sa ngayon po medyo slow naman po yung rise ng mga ilog natin. Kaya lang, sabi ko nga, more likely na maka-reach ng Candaba ang critical level niya by tomorrow. So, ang Arayat naman, baka just below the critical level at nakita naman namin na baka hindi naman niya abutin yung critical level. Pero yung sa Candaba po, malaki yung chance na abutin niya yung critical level. And kung magkakaroon pa ho ng mga pag-ulan, syempre po, makakadagdag po yun. Paganakanan ning pamuntok ng PRFFWC karem Memalen ang maging alerto at makiramdam king abiso ibat king karelang ahensya. Maulaga mo naman kanong taluki king direktiba darem manungkulan bang maging ligtas king bantaning albog king karelang lugal. Kaya be Jennifer Salenga, ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen. Karangaliwa pang balita, paman opisyal na megumpisa ang election season. Ramdam na yung panining laban ka ng bisang kumandidato. Election-related man o ali, at inamo rin mga palyaring patayan. Inya naman ni dating Arayat Vice Mayor Sixto Pogi Malyari, paborya kanong Mikanaya, king election hotspot ing Arayat, kay Batdeng Pemaril, ilakyos Barangay Captain Mel Lumbag. Ang detalye, king report ay ni.
King balang sulok na ngeni king bangsa, maligagana la rembisang kumandidato para king paparatang at 2025 national and local elections. Makanyan pa man ang election period, opisyal ya pang magumpisa king January 12 hanggang June 11, 2025. King October 1 to 8 naman, ing petsa ng filing of Certificate of Candidacy para maging opisyal ang kandidato. Ala pa man ng campaign period, lulwal na lamo rin ng posters at social media post karang bisa ng bumuelong kampanya. Uning king Pampanga, sinabi na mo naman ing mapila na insidente ning patayan. Adwa na lang kapitan deng may ambush, bulan mo ing pilatan. King San Pedro Cutud i Barangay Captain Matt Ryan Gazin de la Cruz ning syudad San Fernando at Ilakyus Barangay Captain Norberto Meldumbang ning Arayat. Ilumbang maluwat na ng sinapubliko ing kayang intensyon at tagal BC Alcalde ning Balen. Pauli ning kontrobersyal ang pangamate ning mesabing kapitan, paborya kano i dating Vice Mayor Sixto Pogi Malyari na miyabeya karang lugar ang bidikra lang hotspot ing Arayat. Ngayon nangyari ngayon uli nga pin pong alapang election, magparandam la pa, kay ba't na kepalyar yan much better, may kabit na king hotspot. Nung pwede mo pin na ring uniform personnel la rin, ilan ang magdalang arm, ilan na mo magdala. Which na, kasi makasahupite. Aliwa kanu iti ing panahon na kailangan niyang ikonsidera ing imahe na ning Balen. Mas dapat kanong isipan ing seguridad dareng kandidato, botanti, ampo ing maging niyang malinis ing eleksyon. Although, disadvantage po kay Balenmita, kitang image na during that election na may kabit ka kay hotspot. But ako personally, Sir Paulo, mas buri ko na may kabit niya. Siguro nung datang itang panahon, kaya rin na ning election, at yun aking lukluk kapag katiwalan na rin kabalen, nung makanano ning i-recover into good na ing Balen. Baka nita mo po for the better of this election. Samantala, metong yan naman imalyari kareng magparamdam na tagal ngayon daratang halalan. Ala pa kanong pinal ng board member ning 3rd District of Vice Mayor ning Arayat ing kayang puntiryan a posisyon. Kaya be, ijana lumbang parungaw yako idani ka Gino ating pusong makabalen. Asahan kano'y mabilis sa serbisyo kareng kabalen, lakwas na't miragdagan lareng patrol vehicles, ang motorsiklo dareng kaya katamong kapulisan Keti Pampanga. Inipepasyag na ning Pampanga Police Provincial Office o PPO. Ing pamagdagdag sakyan, parte niya kano ning kasalungsungan modernization efforts ning PNP. Ang makaangkla, king pamag-improve king law enforcement capabilities, king mabilog alalawigan. Midao naman ning metong nga blessing rides para kareni inyang Lunes, September 2. Dingatlong patrol jeeps, midalala king munisipyo na ning Guagua, Masantol, Lampong, Sasmuan. Kabang mirasnoman king Balena ning Arayat, Lubao, Masantol, San Simon at Santa Ana ding 5 motorcycle. Kapamiladan da rin, misulong mo naman kanu ing police visibility king Pampanga. Sinabi na pa ning direktor na ning Pampanga PPO ay Police Colonel J.D. Maandal, amigit king transportasyon, extension na mo rin kanu reni para king karelang misyon na magprotekta at magserbisyo. Samantala, may daon niyang Kapampangan Solo Singing Contest ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies iting Biyernes, August 30, kay Academic Hall ng Universidad. Partiya po ining aktibidad king kapag masosya na ng Universidad king Aldo ng Amanong Sismuan. Ating aduang kategorya ing patimpalak, metong para kareng estudyante at metong para kareng empleyado. King student category, menyang butyan timong champion, Diane Ashley Mangune, ay estudyante ng BS in Tourism Management. Runner-up naman ng estudyante iba't King Howe Graduate School ay Edwin Maniulit. Menyabot naman king employee category ng faculty iba't King School of Computing ay Joseph Esquivel. Runner-up naman ni Kristen Joy Sioson at talaturo naman iba't King Basic Education Department. Nimya mo namang saya king selebrasyon, ing pamag-perform da rin poeta Kapampangan, amidaking kanya-kanyang poesya. Makabasi ang pamag-celebra na ning Aldo ning Amanong Sismuan, king sanggo niyang Panaluwigan Resolution number 1193.
Kikalawa pang balita, metong pong conference, penimunanan ng Akademiyang Kapampangan o AKAP inyang August 29 hanggang August 30, King Cloud Staff Sky Club, King Syudad ng Angeles. Mikitema yung makapanaong pamanyulat, yung may sabing conference, ang magnasapong midinang ulagang isubong king amanong sismuan, king kasalungsungan, kapamilatanan ng literature. King adwang aldong pamitipon may miyalang lecture ding eksperto king literaturang Kapampangan at may daon la na mga performances ding Kapampangan cultural artists. Tinagon laketi ding miyembro ning Pamag-aral king kultura at literaturang Kapampangan o PKLK. Kaya bela naman ang timbong participants ding mapilang estudyante, iba't king Angeles University Foundation, Bataan High School for the Arts, Proverbsville School Incorporated, Jose C. Feliciano College, University of the Philippines Clark at Mabalacat City College. Penimunan ng Dr. Archimedes David, Director ng Center for Christian Formation Praxis o CCFP, ng Angeles University Foundation ing programa. Bayan ni may kumpisa ing session, may miyaya namang meto nga intermission number Irene Diwata Salor, king kapamilataning pamagkanta ng Pulosa. Aparte pa kaya ni mag-perform na namang metong adalit ng Kristotan, di Roy Lingel Calilong, presidente ng AKAP, at poetang Lariado Sergio Calayag. Penimunan ng Dr. Victor Emmanuel Carmelo Nadera, metong award-winning poet, fictionist, playwright at essayist ng session, apatungkol king literatura na mikitemang performatoro. Para kang Nadera, metong yang bie, ing sining, nasa na naman ay sundo da rin estudyante ing karelang pamag-aral, banga tupad dala rin karelang pangarap. Mika-lecture mo naman na makasentro king contemporary Kapampangan literature, iba't kang Dr. Juliet Malyari, nuno ka rin sinabi ng alang masyadong Kapampangan na talasulat o author, anya bagya-bagyayang mewala, king kamalayan ing literaturang Kapampangan. Kay bating kayong lecture, may miyapong mensahe, Malyari, di kayong ulaganan ng suporta ng gobyerno, king pamagsubong king kultura at amanong Kapampangan. Hindi na yan mang oras si Angeles City Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, bang makapamiyang mensahe patungkol king pamagsuporta, king advokasya ng AKAP. Pangkang Vega Cabigting, eya pabalawos sa mete, king amanong siswan dapat mabiyaya pa at dapat yang pasiknangan iti. Hapin po rin, ding balitang kinalap na ni Kaya Katamong News Team. Parang halwa pong updates, i-like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. Kaya lagyo na po ni Mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalet.